Jesu ham hile, ikum jong hung tam chi pa. Ka u in hin nuisat hi hen lang. Adang se vang hi kei sanga tahbeh se pon. Kum 40 iphat lai tah chu, thusei jong anom, tao jong anom, lasah jong anom. Ilungthim jong ahat. Kum 50 ihung phah ahile, idinna hi hung kichih doh kit. Kum 60 ihung phah ahile, midang theite dia chu ahat lai tai. Keiu mihem mote, ei le ai neite, dammo neite dingin. Kum 60 hung phah hi, igel jouse akilunglel in. Ingaito jouse akilunglel in. Lunglelna hi atamjo eiphat. Chuteng le thu isei jongle suhtopi ding ahi. Hilai in thu isei lang Bible sim jongle imasa ngailou tah a isim ahi. Tua hi, ikum 60 hung a le, ding suhto ding. Chuteng tah le nom be ding tamtah hung. Tuni jan jong sot, Pathen thu hin sot sei pong kati. Kei kalung hung hel ni chu. Kalung ahel e kati na chu, tua keiho umna mission khu, administration hoi. Itup chet administration lana chu. Ivaipohna hoi. Chuteng le, kikhop dan jong nom. Music lang jong nom. Ijakai jouse lolhing soh kei nom na bei. Ahivanga lhagao la kiti, kisadoh talou. Lhagao gam um talou. Ibol jouse pura discipline hi a. Hichu eiho Thadou speaking ahi dia CBC fundamental la hin phat ding ahile. Keiho langa vahchoi la kisa kha talou, vahchoi la hon sa uva. La thahbu ho lungleng pan sa eiho le. Kei jong hi ka lhagao hung thoh hul hul hi. Kei jong hi eiho lah a kahung kiphatcha ding kahung kibol hi. Tuna jong lai sa uvin, hung halam in. Akum vang kahe tapon. Sirsi gam a ni thum crusade, ni li crusade dingin kakon. Ni li sermon kabol in Pathen koma kitan e. Ni li chu akikhop kit pon. Ni ni kahap be u le, ni gup ahi. Ni gup jou a ni ni kahap be kit u le, ni get ahung ding. Ni get sung chun Pathen la isa uvin, Pathen koma itao khom le. Hiche ni a ila sah uva kalungthim a kasuh thei lou chu. Sigenthei lungdonna gam a hin lungdon hi pum in ka um. Tang louvin Pakai nei umpi, nam genthei leng vaichate pa banga pa. O hung leng in Pakai kan ngai. Nam genthei leng vaichate pa banga pa. Vaipung khu kaikhom a chite la kan sao. Chanu thi thin, tun, Pu Thangmang chanu thi thin, tun kei ngai. Na phalan se chu, a verse khat an sa, a chorus khat an le chu. La phal sep chai thei ta la, tu te na la bua, tu te na ni a, bol se na. Pakai henga, naosen ka hung. Abanin chanu Mangsi, het ding. Mangsi na la kit na se kit le, chorus khat le verse khat na sa ha, ham. Pathen lhagao in kidang, kan hi kikhopna chu ahi. Mipin chila kasah u chun vai kikhop lai chun lhagao gam a ka um. Pathen kidang kan lhagao in eikoi. Kachip lhan. Nilhah lang pung langin ajah hon het in. Taokhom le kikhop chu nilhah lang pung in ana nei. Ahung kisuhai. Kageldoh jing ding tah se ding. Lhagao ngaina, Pathen ngaina, ini kal lai ho kageldoh. Tulai gamsung uva hitabang chu umlou talou. Um jong umlou talou, umna dinga jong kiumdoh lou talou. Jingcha hung peng thei in. Apa hi luhon sunga che, luhon sunga kho lai lai. Khovei le nei a um, na jinu na nung neh diu ha tu, luhon sunga kho lai ta, na kikhom khom ta lou ha, potdoh. Achanu ahung peng thei in a, apa ahung koi a, he pa, ta ka. Apa jong min that tok nia. Lou khoi, luhon sunga kho chu bang chan da than. Ajing in houin hung kikhom. Pathen lhagao in tham tai. Pulpit a kona mi le. Pulpit a kona hung kile lha. Le le ta. Nao chapang ka hung ka. Hung ka jou jou a sangkhol. Ter katan sangkhol. Hai le tha le khat a kia chu su lha pulpit a. Pathen in achate eina vil lai ho, tun jan ka gel da. Nute, pate, naote, chate, ahi ding ding. Kum khat, kum jan ham khat jou pan le, ipa ipu jong kimu jong le, kimu nom jong kimu talou ding. Chulai khang a tehse a nei kinei, palhung sate nupa ho loi, koi koi loi jouse jong ache masa lam tan. Ka lung ahin tamtah ka geldoh ahi. Kei jong hi, Pastor Pu Pangam ho la che ngam ta. Hiche lai batch lah a chu kei jong hi ahing lui lui lai, keini adam lui lui lai ka jong. Tuni jan in Thanggin, i sopi pau Thanggin hung peng thei. Pulpit maiya, mipi maiya ngaidam ahin thum a, kap pum pum a, numei chapang chunga bolkhel jouse ngaidam ahin thum. Aman ngaidam athum, mipi kisit thei. Ka gel in ahi. Khatvei vei beh lhagao gam a hitin kitaodoh henlang, lhagao thu kiseidoh henlang, lhagao la kisadoh. Ti hi ka lung a ka gel. Hiche kisahdoh ning le kiseidoh ning chu aseidoh sa ho le asadoh ho, sa ho chunga chu Pathen natoh le. La sempan tun agin lam tu chu ka tep kha tai, o nom na ding e. Hilou chu, tulai gamsung uva Pathen lhagao in natoh ding hahsa tai. Ahi chu lhagao in na atohdoh na dinga eiho jong hinkho kimang talou. Phat na, Pathen a dinga phat kipe lou talou. Pathen a dinga phat kipe lou va, Pathen a dinga ihinkho kipe ngap talou. Pathen a kona hinkho pe ngap kipe lou va, Pathen henga inei igou jong kipe ngap talou. Ni li, ni nga, ni gup hin ni in, haosate chapa ka Hekai. Hekai jinu kipe ta. Em ni chong na. Boi, na testimony seidoh kati le. Testimony sei. Hevang, ka pa Seimang khut a ka pen ahin. Tuiang Vaichung te chanu ka hin, BA pass loi ka hin. Ka pen tha chu ka pa Seimang khut a ka pen tha ahin. A pen tha dan chu hoi, a ken jong taona ka nei a ka ngai ahile. A pen tha poi ti chu ka matdoh. Ahile chuphat na ken boi, na pen tha chu hoi le in, kipapi um the in boi. Nang pen tha chu. Ahoi boi. Ka pasat pi. Pulpit a ka din lai a sermon kan bol an Pathen in kidang an houpi. Chochong a dinga Bible chang le sermon chu hin. A Bible chang le a sermon chu ka topic chu ka sei lai a ama jong lungmong talou. Potdoh le. Houin hi round thum a chu. Houin kikhen a chong ipi nati ham. Hevang na jou jou nei he le. Iba ka het dong bol kati. Na testimony hoi dan nati, sermon hoi tah ka ngai le, ka testimony chu na nei pon na cancel e ti. Na sermon bol lai in mi pengthah lou kahi hoi tah in ka kihet in. Tunin vang ka pengthah lou le hevang ahi thei tapon. Kan ta parcel achom peh ma seh seh counseling kan bol. Kan bol jongin mipi ho koma la kan sei. La kasah kasun hoi lai. Siatna kulpi lam chun gachin lang. Chulama kipana kahol lai chun, chului thina o thong chu kajan, kichat in kading tai. Boi Jesu, kei lam hin ve tin la kasah. Bench noi a kithol. Pakai, nang kajou lheh in. Tonsot hinna neilou nun, tonsot hinna kanei katin. Thi lungmonna kanei poi. Cross a kalunga dinga nahinna naton ho tun Pakai katahsan tai. Ngaidam te, nahenga kahung tai. Chapang kahung tai. Ahung pengthah. Kakipah tange ji tuvang hin thandam pu chon nem tai mi lungset le kipah tu pulpit na lama lasa. Chilai program a ja hon nahet diu. Kamo seilou. Nilhah in chang tin thum toh dangka 100,000 toh, ponbe khat toh houin ahin toh. A testimony sei dingdoh a kap. Kapengthah hi adih ham tia kana kisun hin. Tunin, hevang, na sermon kangai in ahile, damun meidil a kap ding, tonsot hinna kanei lou dan kakihe. Tun vang thi jong lang kahin ding, hing jong lang kahin ding tai. Hing kating kalung hi ucha ten lho jong le kalhagao sohcha ding tai. Text message chu mitlhi lum lum chut na phone se. Tuni kalunga kageldoh ho kasei. Ni get crusade ibol uvin. Lhagao gam a i um in, lhagao lai sadoh. Kalunga kasumil thei pon. Ningkum kum masa chun, houten anu le apa song hong ding, mi sol ding in kou in kaga che. Mi lui khat cha kin kalunghel. Kalhagao lingvai. Tuni nikhon kahin seinom chu, sermon hi ha sot sei behseh pong kati. Pengthah sa te hin Pathen kingai ji chu, Pakai kingai ji. Na ngai kha ji uva. Apengthah jou va Pathen ngai mong mong lou. Thilse thilpha abol a jong Pathen ngai kha lou. Thilpha abol a jong Pathen ngai kha lou. Pathen ngai lou beh a jong um thei ahi. Hijongle chuchu Bible toh kitoh poi. Tuni in pengthah sa, naote, chate, nute, pate hon hoitah in gel un. Lhagao a nalunghel kha, lhagao a Pakai nangai kha. Acha le anu hi akikhen sot na le acha le anu angai tei, anu jong acha angai tei. Tuni nijan in kahin seinom a chun tahsan chate ho in kalung a hin kagel in, khatvei beh lhagao gam a kitaodoh khom hen. Ningkum Thumjang camp kahung bol chun, lhagao in het kha hiu chu. Lhagao in jot pau chu. Nute phabep khat in ahung pengthah uvin. Ai, ahung pengthah. Jan khat in kingol khova hen lang, ajing sermon kibol kitao khom hen lang, counseling kibol le, mipi chu achip ding chu Pathen in kitan pa eihoupi chu. Ahivanga tohkhompi ho in angapchat lou. Lhagao ga sodoh ni chu ngapchat lou jeh chun. Hichan chu kapao katongdoh pou. Thamong kasa lheh jeng. Ningkum jong chun Leimakhong a Thangjang a min crusade abol in. Genthei tah in kahung in, ni li crusade kabol. Aman 24 over ju ngalou, don don ho mi thum aboipi. Kei in houbung ho chu kaboipi. Nikhat sun hi sermon hi hoitah a kahin bol a le, houbung member ho jong, nung mitlhi chu, nung mitlhi va chut chut na thu ahin ngai u. Chip kigu chu. A pastor pa hin a houbung lang ho chu alut thu ding nom lou. 24 over a ju kham ho chu aboi. Aizawl chan puilut u le pulpit a kisen jeng. Thu ngai mong mong lou. Nikhat kachip lha dih selen o. Kakikhen uvin houbung member hon. Pastor pa, tukum kemo pa mai ve se. Pastor pan veina lou ding kei khat avei kha jin houbung te hi. Tah kikhen lou kapa mai sa ve se. Pathen lhagao in mi akhoi ji chu khat te ho. Tunin janin kahin sei nom in. Pathen a kona nalunghel kha am? Pathen nangai kha am? Lhagao Theng a kona Pakai nangai kha am ti hi tujanin hoitah in. Tahsan chate ho hi imna dinga imlou tenga le lhagao a kivo jin, lhagao a kihul jin, lhagao gam a akim lou pon. Soma tohna nate, maicham tohna nate, houin kaina nate. Ahivanga nalhagao leng David in, maicham pumgo alhu alhu a kalhun nang nakipah pon. Bongchal pumgo tamtah kagon jong nakipah pon. Lhagao lengvai lungkisihna neitah Pathen henga tao hi Pathen santhei dol, gen kilhaina jouse sanga phajo ahi. Lhagao lengvai a kisih. Tuni janin hoitah in gel u. Pathen chate hi Bible a isei bangin, imna ding, ilhunna ding, ibol ding chan ibol lou tenga le Pathen lhagao in eidalha jin. Pathen lhagao a konin, akichat thei ji tapon ahi, ti hi tujan chomcha thumakai tabanga kahin sei hi ahin lang. Tahsan chate Pathen thu banga umlou, aum, chomcha na bel. Bible a ka note dungjui in sot lou, chakhat hin veng kating. Pathen cha nahina a, Pathen mi nahina a, Pathen a huhhing chang kha nahile, napna ding hoilai ham, hoiya nap ham ti, tujan chomcha, sot lou chakhat sermon kahin bol ding ahin, ana veu te. Pathen in Adam koma, Adam, hiche hon lailunga na um ding. Hon lailunga na um ding. Chutah le Pakai Pathen nilhah lang tah le hung, lhagao a hung leng jia Adam toh chun hung kikol khom, hung um khom. Pathen Adam chu ahung vil. Hiche hon lailunga hi nomtah na um ding. Theiga jouse naneh thei soh kei ding. Hon lailunga hi zalen tah a Eden thah nom hon lailunga chu na um ding ahi, ati. Ahivangin Pakai Pathen asei chu, ven Adam, hiche hon lailunga thingphung se le pha hetna aga vang naneh lou hel ding ahi. Naneh ni ni le nathi ding ahi, ati ahi. Gul hi aga chen. Satan chu aga chen. Adam koma chun, ibola hiche theiga naneh lou ham, ati a. Ven, Pathen in naneh lou ding ahi ati. Naneh ni ni le nathi ding ahi ati a, kaneh lou ahi, ati. Gul chun, Satan chun Adam lhem tan. Ven, nathi lou hel ding ahi. Atahtah sei chu. Naneh le nathi lou hel ding ahi. Naneh ni ni le namit lam hung kikeo ding, se le pha nahet ding, chonse le chonphat nahet ding. Hitah chun Pathen toh nakibah ding. Hichu Pathen ama toh nakibah ding chu nom hi a, theiga naneh sah lou. Tilou, neh nati phat chun. Ven. Adam chun hiche theiga chu avet na hile, avet nom lheh jeng e. Avet nom phat chu avet vet na hile, Adam chun amit vet chun ahinna jouse hi amit deichatna pa chu ahin convince tan, ahin control tan. Avet laitah chun, avet nom in avet ahile, duchat kinei henlang hile, duchat nan di. Kinei henlang hile, ati. Kine hen lang hile ati lai chun aha ho jouse hin lhei ding a thanop tai. Aha ho jouse chu lhei ding a thanop jou nung chun asuh ding kul hin kilhai bou hin kivel lha le. Pathen thupi jouse chu hiche mit deichat le Satan thuhilpa chun alungthim chu acontrol a, Pathen thupi chu mangcha louva theiga chu alo a aneh phat chun, Eden hon a Pathen anop tah a um ding pa chu aum ngam tapon. Eden hon pam langa Pathen husa ngai ngam talouvin aum tan ahi. Pathen in bol hih in ati bol a, ne hih in ati ne a, mom hih in ati mom a, um hih in ati na um ho kiti hi Pathen toh automatic a kigamlhat jing. Kan kote ho tun jan hoi tan jan. Beri kache ama kuva kane a, khaini kane a, talap kane a, se se chonse. Lungthim. Israel chaten Saul lengpa nei ta. Israel chaten Saul lengpa nei lai hin, Pakai Pathen in Samuel koma, Samuel, leng Saul vang akhel dingin leng khat nasathao nanu de. Nasaki peng sunga thao kisun dimset in lang, nangma chin lang, Jessai chapate lah a sathao ganun, atia sol lai. Samuel Pathen suhthemgaopa chu achen, Jessai te insunga agalut tan. Pathen asol bang chun sathao nu dinga agot lai chun, Jessai chapa alenpen pa chu ahung valut in, Leng Samuel in hiche leng dingin akilomin, afinger jong ahoijin, jou teng tah le alim agong suh amel jouse hi aqualify mong mong e tia thao sun khum ding agagot na le Pathen anom. Samuel, keiman ama hi sathao kapan mai poi. Nasaki chu athei akhum sunga kinung poi. Abana pa hung kinin, ama jong hi Pathen sathao nu ding khat leng ding akilom e tin sathao anu got, Pathen anom kit poi. A serial chu aban ban agong in, Jessai chapate gup jen jen chu anu got lai in Pathen anom poi. Samuel themgaovin, Jessai, chapa dang nanei lou tam, ati le. Jessai in Samuel adonbut in, kelngoi ching maimai chapang khat bou kanei ahi, ati lai. Samuel in, kakou loi in, hiche chapang pa chu ahung lhun masanga koima itou lou diu ve, ati. Mipi jousen Jessai chapa alhun pen David kelngoi ching pa chu, kelngoi ching chapang cha ahi, ahung lhai lou. Pathen in ipi asei em, Samuel, nasaki peng thei sunga sathao chu, peng sunga sathao chun, hiche chapang pa chu sungin atin. Athao chu aga sun khum ahile, athao chu aga sun khum ahile, hiche nia kipansa chun Leng David chunga chun Pathen lhagao nasatah in ahung pansa tai. Pathen in hichea kalahdoh nom pen tah chu ipi asei em, Leng Samuel pa, Leng themgao pa koma Pathen asei, Samuel, nangman mihem mitvet a navet nahin, keiman Pathen mitvet a kavet ahi. Pathen mitvet le mihem mitvet akilou poi. Nangman mihem mitvet a navet nahin, keiman Pathen mitvet a kavet ahi. Nangin apolam agongso le amelput naven, keiman alungsung kavet ahi. Pathen mitvet, Pathen deilhen, Pathen in angai kiti hi alungthim angai, alungsung avet ahi. Hichun Samuel themgao chun, hiche Leng David chapang pa sathao, Leng David chunga Lhagao Theng ahung pansan kidang tai. Israel gam pumpia dinga leng lah a Pathen in kalungchang pu, Ka lungchang pu ti a leng hol a, ana deisah pen ta chu Leng David. Leng David chu Pakai Pathen ka lungchang pu ati. Bible chang a kijih e. Hichun tuni nikhon Pathen chate, Pathen dei a um. Pathen dei a i um lou teng le chonsetna gam a kilhalut. Adam jong chu Pathen um in atina um lou, ne hin ati, ne hin ati ne ta jeh chun Pathen pon theng sunga kon dalmang amin, Pathen husa ngai um tapon. Nu le pa te, nao te, cha te, tuni nikhon. Na pengthah ni nikho chu Pathen in ipi ipi ne natin, ipi iti natin. Na pengthah ni, na pengthah na a ahile, na pengthah ni a Pathen koma na hin pumpi na lhana, na tahsa pumpi na lhana, na kipumpi a, na thulhuhna pa ho, na thi tokah gel a Pathen dikot na bol. I sumil ji vang a. Pathen dikot na bol. Pathen toh tahsan chaten agreement i bol lou chu i pengthah ni uva cross thisan a khu agreement kibol. Kinopto nam, kihahsel nam. Hiche kihahselna pa khu Pathen in i thi chan gei a dinga mohol nomdat. Ei nompi khu mai. Eihon hiche i pengthah ni khu i sumil ji uva, Pathen i kitepna i sumil ji uva, Pathen asumil ji lou. Tuni nikhon, nu le pa te, nao te, cha te, hoi, tani a. Pakai hung vah ding hitan, geisang talou ding ahi. Bible in ipi asei em tile, keima ka gam hung lhung ding kon ahitai. Gal thu kithang na ja ding u. Twisugit kitum le kinon gin na ja ding u. Gam khat le gam khat hung kidou ding. Nam khat le nam khat hung kidou ding. Hiche husa gin chun mihing lungthim tampi ahin suhlung ding uva, ahin suhlung ding vai ding. Hiche thusoh ahung um teng tah, hung khuda uvin lang, chunglang hin ve uvin, na kilhatdoh na diu nikho nai. Cha khat na um tai. Hiche ho jouse chu na ja uva, na mu teng le, hung khuda uvin, chunglang hin ve uvin, na kilhatdoh na diu nikho nai tai. Luke bung 21, chang 18 lai tah. Hichun tuni nikhon umna ding dol a tahsan chate i um lou teng a, Pathen bol hen ti i bol teng ahile, Pathen kidalha ji, Pathen mi adalha ngai poi, Pathen in kidalha ji, Pathen toh kikhen gamlha ji. Thuphondoh lekhabu chu sim a le hitin asei. Thuphondoh lekhabu chun, ka min a gentheina thuthu jong kahe. Ka min a persecution tampi na thu jong kahe soh. Ahivangin na ngailutna masa na da, na lha tai. Ven, na ngailutna masa na lha tai chun, na lung hi in lang, na kibalhuna kon hung kithoudoh ding chalin. Achuti lou le, keima kahung vahchat ding, na thaomei khom chu kalah ding, achom a kachon mangpi ding ahi. Tuni nu le pa te ho, ipi ham na hinkho a Pathen sei banga na um hinam? Pathen in cross a Pakai na lhatdoh nia Pathen toh na kitepna chu geldoh phat. Na geldoh phat la, na kitho kit lou a le, na thaomei khom kahung doh ding, kachon mangpi ding. Adam khang lai in Adam chu Pathen in bol hih in, ne hih in ati ni atai in. Pathen a kon ajam mang tan, Pathen husa ngai ngam tapon. Adam chu Pathen chapa kiti ni, Bible chu na. Ahile aban chu vet kit na le, chapa vahmangpa. Chapa vahmangpa jong chu apa koma jingkar sim, jingkar seh, phat tin, nidan tin in apa koma strike abol in. He pa, kanei kagou neipe, kachan ding neichansah in, atin. Apa koma akiphin jin e. Bible themhon asei ahile, hiche phat laitah a chu, apa koma kanei kagou neipen tia akisei ngailou ahi. Apa dam gegu a, apa hing gegu a, kanei kachan ding neipen ta kisei le, apa chu thidoh in, apa gaosap ahi. Isei ngailou jeh ahi, Bible themhon. Apa dou ahi ti. Apa chu direct a adou ahi, direct a asuh ahi. Chapa vahmang pan, He pa, kanei kagou kachan ding neipen. Jingkah sun nilhah sese. Apan jong achapa ana sei phat chun achan ding jouse chu apen. Ape jouvin, achapan jong hiche neilou jouse chu akipoh in. Gam hatah a anai tilou, Bible chu kaga sim khalkhal a, gam hatah a ajam mang tai. Umna dinga um talou, alungmong talou. Tuni kalungthim a nasatah a Pathen eihoupina chu. Gam hatah a che tan. Anei gou jouse nopsahna aman jou phat in, alung ahung mong tapon. Nikhat hi Bible chu vet le, lung hi kisihna len tan. Kapa in a um ning lhingsetna, suhkhojat thala hon aneh, aneh jou lou. Kapa in le kapa nei le gou a keiman nom kasahna gam kahin dalha. Ka umna lou dinga ka um hi tua hi ka um sot le kathi teitei ding ahung khangdoh tan ahi. Apa dalhah chu lunghel angai. Tuni hoitah in gel ding. Kile kit tange atin, kile kitna lungthim anei le. Umna ding dol a umlou. Tahsan chate chonna ding dol a chonlou. Neh lou ding dol neh, hinkho. Pathen koma ini kitepnau, Pathen koma ini sei ho, bol inge, Pakai iti uva ibol lou ho. Hiche jouse a chu Pathen toh ikigamlha, ibol talou. Hia chu chapa vahmang pa jong chun, umna ding dol a um talou, alengvai tan. Kaden. Lungthim a kisihna, lunghelna, kile kit nopna nei. Eiho hi khankho neite, kasom neite hi. Kapalen hi soh kanei chu. Kapalen hi chin sohnu chu akeng alang bai kit nalai. Adeicha. Pulpit a seinom lou lou asuhset ta. Hiphat na kapu kapa teuvin, haosa chapa, haosa leitol a, haosa insung na suboi ta adalmang. Adalmang chu Kolgam lang a jam. Kolgam a jam, akum akum jam. Kapalen hi adalmang uva Kolgam a hi jangngou thing asang ho chunga kaldoh a lep ma. Na amut nilhum lhum a mau ji. Natjang khopi kapu kapa khosahna chu ana ngai a. Mau ji. Angaina eiho ikasom uva chu apu apa alutna dinga chu sahang ha ham, sahang ki ham, ipi ham khat chu kipoh lou le kilut lou hi. Aman jong kapu, kapa, kapalen chun jangse khat akap e, alu ahin poh a, hung ding agot lai tah in, hung dammo a, hung thi. Ajammangpi nu chun kapalen athi jou nunga, ahung kile nomna, apa angai, anu angaina chu asei. Kanu jong chun, kanu kapalen thi ma kanu jong chun kap ji chu, ajipa lunghel chu asei a kap ji. Lhagao langa Pathen ngai. Lhagao langa Pathen homtho kiti hi. Tahsan chaten inei jiu ngai in. Tahsan chaten Pathen ingai jiu ngai. Hichun tahsan chate umna ding dol a ium lou tengle, ilhagao alengvai jin, ilhagao kipah thei ji tapon. Pathen na itoh vanga ilungthim lang kipah lou. Namna ding dol a nam lou va le, Christian hinkho lengvai ding ahi, male pate ho hoi. Bible chang chu vet le, Leng David. Leng David jong adol tah chavang lai teng le leng ho hin alenggam huhna dinga galkon ho le galmatong a pang ho dinga aman jong a in mun a hi observe abol jin a, akithopi jia, ajahpi jia, apanpi jia. Leng David chu, leng chu sun a imu. Sun a nom tah imu a, sun imun ahin bol uva, a building leng inpi building chunga hung kaldoh a. Amin a hi kholai dung avet le le atoi le le le. Uria kisil, Uria loinu Bathsheba. Akiu a, nikena kisil chu avet na le. Ahoi behseh chu ave, ave na hile. Leng David in alungthim a chun, hiche laiya kisil khu koi ham ati le. Soh khat in ven, nasoh nalhachapa, sepaipa jinu ahi. Gakouvin ati. Agakouvin, leng indan sunga guchan leng chonna ding kilom lou. Ai, Pathen douna achon tai. Pathen chun, Leng David hita chon chun, lhagao chun, Pathen lhagao chun, Leng David chu adalha tai. Pathen Leng David lhagao in adalha lam ahepu. Leng David in umna dinga umlou, vetna dinga vetlou jeh chu. Alaltouna jong kumlha a, lalpon aholha a. Khaodip pon akisil a. Pakai. Situi lung hiu lhangaicha bang kalhagao in nang kangai in. An neh khel le tui don khel in nang kangaicha in. Situi lung hiu hiu sakhi gol lhanggol a meikem ding banga situi angai bang ken nang kangai tai. Leng David chu lhagao a hung hal ta. Hiche kaseina chu Leng David chu amna ding dol a umlou. Leng David chu avetna ding dol, leng vetna ding vet talou vang Jesu. Kidang a Pathen toh hung kikam tan, Pathen dalha tan. Naote, nute pate khat un. I kipui u, i u fundamental te, biblical te hi. Bible dunga kipui. Pathen thusei gou jongle lhagao a. Biblical banga Pathen thusei nam ti kikhol. Camp bol ding jong kikhol. Pathen thu camp in ahi ta kimo bol bol phachom lou. Kisunang ka. Tuni nikhon hoitah in gel u. Pathen soh nahi a, Pathen cha nahi le, Pathen um banga, Pathen cha chu Pathen nakou bang banga na um nam. Jesu Christa khanglai in, seijui 12 ho lah a hangsan pen pen. Ahinla pumpi Pakai a pipa chu koi ham tile Peter. Peter in, Pakai nathi, thina kathi ding, nakivui, vuina kakivui ding. Nathoh, thoh kathoh ding. Thi toh kagel a nanung kajui ding ahi. Ahivang Jesu Christa in aman tauvin, cross a akhaisang dingin anikho ahung nai phat in, thu atan u, thu atan laitah uvin Peter chun Jesu Christa nungjui talouvin, polanga nupi ho meiti mihol chu akiol in atou tan ahile, nupi khat ahungin Peter koma, Peter, nangpi hiche vapa nungjui lheh lheh ho khu nahi. Kahe hile. Kitepna nei ta. Khat jong kina ve pen, na okkai le na pao na ham dan ti hi Jesu nungjui ho toh na kilou ve, ati le. Akihahsel e. Athum veina khat ahungin adongin le, mihol, song mihol, Pakai kioi tilou, song mihol toh na kioi. Amna dinga um talou. Alungmon na lou dinga na lungmon pa chu thum ve sei. Thum ve ga sei lep lai, ahin amasa khun, asa khun. Pakai Jesu Christan Peter koma, Peter, akhun ma thum ve nei sei lep ding ti chu. Hilai tah asa khun chu Peter lungthim a ahung bol ding jen jen. Pakai na sei bang thum ve hin lai, ana ka sei lep tai. Peter chun, kidang, akhon jeh chun Pakai sei chu ageldoh in, akisih e. Anungjui Jesu Christa chu jui thimthim le pha ding ahi a. Jesu Christa jui louva, songmihol kiti, leitol laiya nupi ho songmihol ti a oipa, oilou ding, umna lou dinga aum jeh chu Pakai asei le. Umna ding, alem ngai. Bu hi mihing hina in ihin nau ahi, idu na. Bu nelou ho hi agilkel hin tin, lamba hin tin, thalhasam hin tin, thi ding aum. Ahivanga bu khu, bumal ho li le nga khu tuibel sunga um le, koima chan adon nom talou ding kilunghang. Inei noi houset diu, ichate hou diu, tui bu lha diu, atha ikoi diu. Umna lou dinga um tah jeh chu kida. Bukong sunga le kidu ahi. Christian khat umna lou dinga um kha kiti hi. Vangset um tah ahi. Ahile, sam kiti jong hi melhoina ahi na. Numei in asam hoi tah in ponam sela, atavou la ahung len lha a, ahung jan dildel lai le. Kati, hiche nu samcha kho hoi ne, akilom ne na, kiti. Numei hi asam jeh a, achoi hoi. Asam jeh a chu amanu hi kivet nom le. Hiche tabang sampha, samhoi kiti chu aneinu achoimo jing. Ahivangin samjang khat chu bul a hung um nge, nge a le kilunghang in. Pasal lungtong didi chu najang sam jouse kalui chai de. Del kikop tang u, bu nahon u le kiti le. Melhoina thupina hi vang a chu umna lou dinga um pha, kikida le kilunghang le. Tekahna in. Yo, kulbit lang, kulbit langa pahcha khat. Pahcha khu leitol langa letin koma kikoi le. Ahoi neu sim. Bei ding hita. Kilom tah kulbit ham insung mun khat nama hung kituna le pahcha sia chu insung chu ajep hoi. Mi jouse kilung kive nom. Decoration pahcha. Umna ding dol a um le hoi, umna lou ding dol a um le hoi lou. Nu le pa te ho tun namna chu hoilai ham? Pathen adeina muna nam hinam? Pathen koma nakitep lai a um in natina muna nam hinam? Ti tunin, imna mun u hoi tah in gel u hitin, kikhol pha u hitin, phatah in kigel u. Achaina lang kagei ning chin tan. Sona kiti. Lhagao mi tah khat aum e. Ama hin lhagao nasatah a beina mi ahi. Amau khanglai a chu Malbel gam a chun gambeh lentah tiu ahi. Amapa chun agambeh achon tai. Agambeh achon in, anu chu gambeh chon a chedoh ding kona chu hoitah a kivailhah hon. Inneipa, damsel in gachin lang. Nagambeh nabel hin chon, hin chon chai in damsel. Kei jong taona hung pang e ta. Kingailu tah a kichibai hon a kikhen hon. Agambeh achai chu ani, ani suhmang diu ngai hi. Hiche aloinu pi chu vangset um tah ahi. Hung dammo. Ahung dammo ahi, nao ahin nei ta chu. Nao ahin neina ahi, hiche anao neina a kona hi anu thi ta. Anao chan chu hi. Houbung upa ho hi kili thimse chat chun hung na nupi ho upa ho. I pastor pa hung lhung le iti lhung ta dem? I pastor pau chedoh kah pastor nu thi pi. Koi jin koi a i chedoh ta. Kingailu tah a pastor pa kou dinga chu chowkidar pa hi ahung doh ve. Chowkidar pa lhengdoh in, chowkidar pa hi pastor pa koma chun ache, ahile, nikhat ache jouvin, ahoubung ho chun, date ijat le ijat in hilai mun a dalhan a kisom tai, ache. Houbung ni le houbung thum achot jouvin, pastor pa chu alam tai. Pastor pa chu avetna ahile, chowkidar pa chu alim su, amai su, ahui chu avetna le, alunglhai tai. Chowkidar pan pastor pa, in langa nang kile lou poi. Ipi thu ham, in nei nuam tapoi. Pastor pa chu akun in Pathen henga atao e. Pastor pa chun chowkidar pa chu adong. Nung chen lang, damsel tah in pastor nu chu ana guidoh. Tua keima kabill chun hi kahung nunga hile, kaloinu umtalou, kakipatdoh kit talou ding, kabill kachuh jou, kabill kachuh jou ding chu tale kahung le. Bible in ipi asei em tile, aji, acha, anu, apa, agam leiset, anei ho dalha a, eijui sana, ei dalha a, eijui lou chu keiya hoi. Pathen in mi masa ho hi aman jat chu balang. Aji toh, acha toh, asopinu, asopipa, asopipa, anu, apa, adalha a kanung ajui le, ajui lou le keiya hoi. Oi. Ama chu practical mong mong a. Aji angai lou hilou, Pathen angai jo. Aji alungset lou hilou, lhagao langa amopohna agel ho. Abill achon achon lunghem tah in inlang ahung kile. Inlang ahung kile, inlang hung gei jou nung hin. Houbung nupi, houbung upa ho chun. Pastor in, pastor pa in ana ngah u, ana um u. Pastor pa chu ahung hung tai. Pastor pa hung lhun jou jou chun, pastor pa chu naosen lai. Naosen lan, pastor pa naosen lan la jou chun, ajinu lhan langa ache tai. Ajinu lhan langa ache lai chun pastor pan la khat ahin sa tai. Mipi ho jouse chun pastor pa vaihom ana ngah lai chun, anao chu hitin a-anga apom. La khat ahin san. Piugal gam nom chu kalhun teng le, leiset hung mang ding hi dalha tang tin. Tahsa hina hi ngai tapong e, o piugal ti ding hin kihong e. Amit hi lung chut chut e. Naosen mai chu ave. Chunglanga ajinu piugal gam nom chu kalhun teng le, leiset hung mang ding ahi ti hi kahe, kakapet kahai. Kapum pum hiche la chu nao oina nei. Pathen ngailutna tahtah min anei teng le, alhagao vangam hung jouse. Tahsanna vangam hung jouse. Nalhun kha uvem kati ho na. Abana chun kangai tave piugal gam nom. Thokit chate lenna kholai. Thina puldou le kana um talou. O piugal tunin kei ding hung kihong. Anao aven, vanlang aven. Ajinu lhan chu aven, akap kit. Aji thi ni a, acha oina a, Pathen ngaina a, Pathen akou. Abana chu vet kit le, chu gam kavet le, kalung aleng e, kengoi nou le lhasate lenna, lei ngailouvin einungsun tauve, chu gam chu o, kangai tave. Ajinu lhan chu vel khat avel kit e, nao ave in, la chu asan mitlhi dong chun in, Pathen angaina kap e. Aban kit a chu vet le, ipi asei em, kangai tave, piugal gam nom. Thokit chate lenna kholai chu, thina puldou le kana um talou ding. O piugal, kei nin hung kihong. Chu gam kalhun teng le, thina puldou um talou ding, kaji toh kakikhen talou ding. Hiche lenggam natohna chu keiman tuni ahi, kahina katahsa katoh hi. Pathen a ding masatah in ajinu thi chun akitol tai. Abana ajou teng le kho hung vante ti hi kahet pet le, leigentheinan eitomte hi dalha tange, chu gam nom a chun. Ajinu lhan pa chun atoi. Nao a-o chun. Pathen vahchoi la choi lungmong tan, lunghi pumpum in van gam angai e. Kangai tave, ti welcome. Thokit chate lenna kholai chu. Thina puldou le kana um talou, o, peugal tunin kei ding hung kihong ta. Thina puldou umlouna gam a ham inei nuam tai. Hiche gam chu kei kalhung ta hih ding em? O peugal kei ding tunin hung kihong ta. Ajinu chu alhan sai chung la chun ading le le. Achainan chu gam a chun malai a limsate, kipah in alem ui, genthei chate, lhandampu le lhatsate, kikhen louva alen phat, alen nau mun. Tuni nikho in tahsan chate ho hin leimi hitapouvin, vanmi hitauvin. Imun diu chu Kuki homeland ahilou teng le Kuki state ahilou teng le ilenna diu chu leiset hi ipon inung, leiset hi dalhah diu. Hi leiset na ihinnau hi ihavui lut lou diu angai in, hiche leiset na hi ihinkho hi ihaphung lut lou diu angai. Hia chu solchah Paul in ipi asei em itile, Corinth bung 5 na chu vetna ahi. Hiche pon in tobang ka leiset in a kaum uva, mol 40 a mol 5 lhai kijem uva, mi bei pon bei a ikilha uva, gimgenthei hi alom lom kathoh hi kagel teng le, vangam kalhun teng ule kachan diu kagel teng le, kikon hoi them kasah poi. Hiche muna sagu le genthei a kap le mao a kaum nau hi vangam kalhun teng ule athu, athu a kakivon diu. Achutile vangam a kachan diu chu kagel teng ngai le, le kagenthei nau hi vangam kachan le kikon hoi them in. A balance pi chu akibang mong mong tapoi. Sel 100 le sel 1 kilet tabang tai. Leiset hi, lasempan sempa sot talou ding. Lasempan sot taponte, lailung kan lungin. Nei kouna o, nei chu kaja ding. Sot talou ding. Ka jong ka sot talou ding. Pathen nai toh sot talou. Ahivanga mi hi vannoi leiset hi Satan hin lal diu, lal diu in. Leiset khang kichai ding phat a Satan hi hat cheh, hat cheh jing. Tahsan chate hi changchim ho, changchim ngai nei. Suhset teu. Vaichal hat tah in, pontol kho a kitol a peh thang jeng ma kho Satan tahsan chate la natoh ni. Nikhat chun, mi khat in, "He pa, ve ti doh," ati. Biometric bana biochip kiti. Biochip hin vetsah chu. Gam khangtou gam a mihing 30,000 in biochip akinom tai. Akhut chilai tah, lai nem lai tah biochip chu, biometric hilou. Tulai bol hi biometric hi a. Biochip kiti chu sim tabang. Ginlou khat, neocha khat, va kilkil in. Thekah hi thun lut. Athun lut chu aphe sung langa chu biochip. Aphe sung la biochip um diu a chu ama hi bank a chai le, bank account jouse chu ama chu bona, a number jong sei ngai talou dia bona, complete a. Kihong hi jeng, open hi jeng. Ama biochip le midang a kibang kit lou. Hoitah kavet chu hiche biochip chu. Hiche chu gamsunga mi gam khangtou ho, hiche chu akibol lou chu mi ngol a koi. Bible in ipi asei em tile, ni nunung teng le achal ham, akhut ham, hichu akinom ding ahi. Tua chu by force hilou lai, anom ama, ama nopna tah a kibol ding. Bible chu vet teng le, hiche chu phat chomkhat jou teng le, vannoi leiset pumpi hichu nambol theng hung hi ding. 16 kinom lou chun cho jong acho thei lou ding, ju jong aju thei lou ding ahi. Hitobang kinom ho chunga chun, ni nunung teng le Pathen hung lunghang in tin, natse hise chunga hung lang ding, suhgentheina sangtah to diu. Leiset hi Bible thusei jouse, Bible in ipi asei em tile, vannoi leiset pumpi mang ding, kathu jemhel khatcha vang mang lou hi ding. An kote ho. Imon sot talou diu. Lim geh cha hah jing a. Veuvin muthim chate khu sun le buh imu hi. Eiho vang sun lai chate hivin. Hah jing jing in um u hite. Thessalonica bung 5 na. Tuni nikho in leiset khantou dan, vannoi hi vet teng le kidang mong mong tan. Eiho khangkah seh sang hichan hi akikhel diu va ahile, ichateu khang teng le ihung kidang ti chu seilou tah a um sa. Lasempan leiset khang hi sot taponte. Phat anai tai. Phat nai tai. Jesu nu le pate ho tuni nikhon tahsan chate. Imna ding dol a um tau hitin. Ichonna ding dol a chon tau. Sona in Pathen gam angai a, ajinu athi jou nunga jong, ajinu lang kap talou a van gam angai chu la. Alungthim van gam a. Leng David in, O Pakai, nadan thu ho hi lan kasan. Nadan thu ho hi ka-oi in, kal kan sungin naheng lang kahin jon, kahin jon ji e. Nadan thu ho hi lan kasan, naheng lang kahin jon, kahin jon ji e. Jesun tuni nikho in, vannoi leiset hi ivet teng ahile, kidang deu, kidang deu ding. Leiset hi kikhel hih poi ding. Ahivangin eihon akikhel lou banga igel. Second, minute, pung singa kikhel, kikhel ding. Jesun van gam hi nai hi, nai hi, nai hi. Pathen helou dinga damun ache ding nai ding, nai ding. Nu le pate, damun noma um kanu kapate, nate, naote, chate. Thessalonica na sei bang, lim geh cha in kihong jing jing u tin. Sun lai chate bang um soh kei u te, ti bang. Tahsan chate in. Ingal la lou, lasempan, ka ngal lal Zion khopi thah, lal lenna van gam loupi. Leng le lal chaga genthei umlou, lasempan. Lhungkon ihi tauve jot gam hoi u, Salem vangkho gin chunga in, Canaan len kol vah chu emsel tai. Lhungkon ihi tauve. Hijeh chun tuni nijan in, tahsan chaten, imna ding dol a Pathen eisehpehna mun a um u tin, kigel phat in, kikhol u tin. Kum lhung kei nai toh chu la. Inau tahsa u kepseh na Pathen nai toh. Pathen na ding ni ni beh ni thum beh Pathen ngainan, Pathen kounan. Phat pi u tin, Pathen akile kit u. Pathen akisuh kit. Lasempan, phat chu jouse Pakai beiya ahoi mun hung. Kikit louvin mol alem jou tai. Phat in changse iti mang tang. Pakai kinsah kanom. Lhagao a neipanpi le ale dia kinsah. Hijeh chun, vannoi leiset vet teng ahile, kidang hei, oi in phat ahung, abei ni ding nikho nai tai, ti hi seinom u hihen lang. Bible chang khat hin sim inge kating. Hijeh chun sopi deitah te, Tansuh long hoi hilou hel in pang jing jing un chu, kan Pakai na chu ana tong jing jing un. Natoh gimnau chu Pakai a mo ahipoi ti hi nahe uve. Un chu, kan det pen Pakai na chu ana tong jing jing un. Pakai a itoh gimnau hi mo ahipoi. Thil jouse hi akichai ding mo ahipoi. Pathen na vang itoh tam chan a kivangpha, itoh tam chan a Pathen phattheiboh, itoh tam chan a Pathen in malsom nei. Tuni jan in Jesu ham le damsel u tin. Kei jong taona a hin geldoh uvin lang. Kasei bangin, Jesu ham le iphat le ikum jong nai hi, hoita. Hijeh chun jamun nom hi, tu chunga ngah mun na banga, lhunna le konna le potna, vailhunna, lungthim ngapna, lungthim seina kahung nei nei. Pathen thu isei nau hin, seikhel am le, Pathen thu hin, Pathen ngaidam sei kha cheng cheng un. Pathen i umna ding dol tah um a, ilungthim u Pathen dei a, Pathen vetnom, Pathen dei a i umdoh theina ding, Pathen a thu ibonchauvin phattheiboh tahen, kakipah e.